aniwang nili chatai long birta nang ki endun vera tum ana phan tame nili ninga klong pen nang li tum phan kardom nang chipilo kardom nili bangso video selam thu si nili chatai long ki pipon ji aphan ning hang abangke manipur long kangpok pi po de se ka long si isi arna mabana tum phan banga thon tum apran andelo la pen ong dung tum ke non hospital long si silang pon bom lo ala tum phan ke pathia bangke la ke nupak lo ke pen gali hili pen si aplam lam det po putha na sadak manipur akukie tum phan kresale dar tum phan ke pathi labang so putha khotona bangke social media facebook long tame hijik thiplo ili tum theklong lo labang so putha alam ala tum ke pachini alam do. This is an immediate information to the public that the Thado body has immediately called for a total shutdown in Sadar Hills regarding the killing of the Thado Baptist Association leader, church leader from between Kot Lane and Kot Jim this morning on the 13th of May 2026. Sarkar tum phan che song pon lo hala dakta BJP sarkar si ruling lo hai mui lokti ton lokti mui lokti ton lokti Yung touching. labang so ki thi banga thoma tum amen ili tum arju ponik senang nili chatai long tame nang tum phan paklang pon po আজিলা সবচেয়ে পয়লা খবর মণিপুরে থাদু ব্যাপটিস্ট অ্যাসোসিয়েশন টিবিএ লাগা তিনটা চার্চ লিডার তাইখান কে হাতিয়ার ধরি থাকা কোনবা মানুবরা আজি গুলি মারি গিনা মুরাই দিছে এটু হাদসা কাংপকপি ডিস্ট্রিক্ট ভিতর কটজিম আর কটল্যান্ড এরিয়া ভিতরে হইছে আর 3 জন লগতে আলাক মানু বি জখম হইছে মুরিয়া মানুখান তাগিছে আগে দে মণিপুর ব্যাপটিস্ট কনভেনশন লাগা জেনারেল সেক্রেটারি রেভারেন্ড ভি সিটলু রেভারেন্ড ভি কাইগুলন আর পাস্টর পাউগুলেন la sila tuma phan apran ki endera putha bangke thangnat adai tawi la kala tum ke political asong putakali hala hala pen kachi bhong putakali setame la bangso lam putha ka bangke kedam tang manupura along tame ihi pen ihi la pen isiarat che chok che theng lo che pathi lo sila song bong ka chelang selet pini anta hadak ing sam selet ta hailo hala bangso ka chelang selet la song bong abangsi non kukia tuma phan kresale dar tuma phan ki pathi ili tum langdam sina alang litum ke hala bangso deralong ke chibhong sek tame ningkang sam ke doya phan si pu amuri tuma phan ta ke than bom atumlo lapen hadak ningarong ave ningkang sam ave hala bangso manu pura long adya bangke ka ki te tum social media long theklong lo lasila so ningarong ave ningkang sam ave long tame ala tum ke ningkang sam ke doya phan si than lo lapen ningarong ke doya phan si than lo lapen la bangso der long tame ke kroy alam ta than lo kaching hon alam ta than lo lapen pu ang bong tame pu be talang tum ke dun de lapen ala tum ke kaita ke mi alam se ke thana tum lo muni la phala ning ke duk hotame aning ke parong alam se lam tum ke than lo lapen kaching hon ka biadim kaching hon ke duya phal se alam tum ke lam ke thana tum lo lapen ala tum ke kachela se la bong ta nana kaching hon ja phan si arna malam pen ke than bom tum lo lapen hadak ning karong ka viret apil thelong mate asitia long salami ala tum ke ningkang sam ke doya phan si ke thanu na tumlo seta ningarong ningkang sam ke doya phan ke thanu na tum phan si apran endelo la pen kaching hon ka viret adim kaching hon ke du thegia phan si ke thana tuma phan si ala tuma phan ke apran endelo kopia poluma plong te hala bangso manupura long aprang la anso se arong ke do la anso se ke chepathi non tame la bangso ateng ke banji phan si ada kachiyo ko donatum la Christian leader tuma phan patilo ada ya bipino phan patilo anke nona banka da manupura de long tame anso se aku nona banke kes e asong tame solo so song tame yura tum thur paksi pini manupura long aprang asorak thak aron non pin chong thulo aprang asong thak aning ka chi so non pin chong thulo aprang asorak thak ka chi chok che thek hada ako bi thulo na sedila so chak tai long pudi yang banke adet long tala son thak si aning kang sam ke pawida japhan aning karong pawida japhan kache chok kache theng kache pathi ke pado japhan ada kache yokatum along tin na mela son sidu na se noni tum kar biang long tame la son amutu bang ke wan bom lo itum kar bi hian ke pachu bohong japhan politics ang bong pensi non muni tum chela pachelang selen lo pili tum kar biang long tame dhorom la pen dhorom ang bong pachelang sila da kam si non claim bom lo lapen munit ang bong
ke pachi hutur dia abidi si non ang claim bomb lo le pen politics ang bong tame aron ri pen illegal campaign non sarkar nang pachi laron eder lo ining dog dip na sarkar si tame non pahay bomb lo ke pachi buhong do dia phan political alliance pen political issue pen kapachi chok kapachi theng ahem arit me pachi kaya phan lason ada nga chuyo tum non social media long tame muni tum phan aning ka pakang alam pachi buhong me alam hala tum nang paklang bom lo na sili tum chiri pig nangi tum karbiang long tame dorom la pen dormang bong kachipathi dorom la pen dormang bong kapachi plek kapachi thak akam si non claim bom lo la pen doromang bong ban dorom kachipathi siroya phalsi abiji nang claim bom lo la pen karbiang bong hian ang bong ning si kepa do de ja phalsi non ang claim bom lo karbiang long kepaching hon thekhe ja phalsi tangka nang war lo tangka pen jok nang bai lo akapre ka son pen ni tuma phan nang pachelangon ia kam non claim lo la si non ni tum karbiang long tame angring thepik khagyang karbian kachepaching hon heda ja phan karbian kepachi plek ia phan karbia hian is ning si kepa do de ia phan si nang claim bom lo donatum na se non itum hala soteng non manupura teng pulong te hala dakta e phong ning kang sam aveder ma non puta ning kang sam te khadalu e phong ka chu bohong along ma se hadakta kapre tum arbo dun bom lo na se non tame adai avi pin atuma phan ke pathia bangki isi ning duk lo na pen hala bang so dat non aprang ning kang sam apot non ning kang sam du thedat lo komat lo ma pulong te ada ka chu yokatu na se non itum kar biang long tame akaprek ang bong pen adak nang chiyok ji la pen akaprek ason pe tu aphan ang pachilang selet ji dorom la pen dhormang bong tame tu aphan nang chipa hutur ji la sona bidilang no nang pin kharabang du pulong te la sona munit jong si tu malong nang du pulong te ili tumke pangthek pa me munthi pa me pen karbihan men ka hutur ji aphan karbihan men ka chilang selet ji aphan la son abidi do ko bang ke abidi bang an ere nangi la seli tum chere unang ji la pen tum matha parsik nangi la pen ke heno daka bidia bang ke tum ke en edet nangi la pen ka chubohong ang bong adak lang pa chiyok no det nangi se tami nona bang ke manupura long tami adak ka chiyok don pe jok si la bang athoma tum ke adaya vipin men se aprandam lo ke pa medun lo tum apang si non aprandam ji lo muni tum ka chubohong ka chelang sadat long nana ka paching hon ji aphan ke thana tum si pini aprandam nang kok lo ke than dun tum ke pakeng dun atuma phansi ke pathi pulong te apran ke an pulong te ke mea munit thilol pong te komasi ke mea munit ke dola aning duk der atuma phan kisung ke phoda tuma phan aning ke pathe dala pen kerab dun atuma phasi pathi lat pulong te aning ke duk tum phan komalo aning ke parong po kisung ke duk ke photum pat komalo ke rapo khayang bong ke charbu kipang sama tum phanong si pathi lat pong te pusi khay pen khayang bong ke charbu pusi ningkang sam du unjilang ningkang sam do thekthalo matidi la pen dedang bong det kachi hutura long jongsi aning ke pang sam atuma phan kirab dun tuma phanong si pathirat pongte pusi det ningkang sam du unala ing ton thekthalo det ke ningkang sam avilo chibhong bompo na se hala tum manupura long isi da kang pok pipo adise long se tame ke pathia munit tuma phan ke misana munit lo tangte manupur long non ako ron du thuko non kachi saw no thuko apra metang senpi ing sam tang ripi nana che dam che wanga pipi labang so ningkang sam ke langon iatum non khayang bong khay la pen halatum adet ang bong nanat pachi hutur je phansi kam ke claim lo na sili tum non kar biang long tamela son thak lo det kaching hon tum phanjong si lang sele rong pote komalo det kaching hona bang dui khayang bong kichipa meja phansi kam ke claim atuma phan kachipidu tum phan langsara long la pen kipathi ya phana bididi rong pongti itum kar biang long tame ko son si khayang bong pen ko son si ningkang sam do thegi ning sivet ke du ja phan ke thana tum ke pangru ma tum phajong si ili tum langsle rong la pen alam en edet potate ko son si tum kar bi tum inkleng si la pen ning si ke do theg jela la si ke mia muni ra phan ke tum ke pangjok bon bom nang ke mia muni phan ke pathe bon bom nang ke than ki mum ke thek atuma phan ke ing ho nang ji la pen man pi nang ji apolo non manupura da tame det ang bong det kachi bohong ang bong ningkang sam ke padoji aphan ke thara tuma phasi pathi ro naso ke pathi pana jok non det ningkang sam avodat lo ako chi bohong thulu ako chi chok chi theng thulu
ron mai do thulo la pen khayang bong khay ka charbo tuma phan ke pang sama tuma phase ke pathia jo pini khay la pen khayang bo ku kalang ka charbo du thukok lo la si non ini tumta matha parsik lo na asili tum karbiang long tami karbi la pen karbi ke paching hon heda japan ada lang chiyok atum dupi ang tan man ke wang atum nang chiyok do na tum dupi karbi atum dhorom la pen dhorowang bong na pa chilang sa ya phan ada lang yok do na tum dupi la pen tum karbiang long a council la phan nang ki pridak ya phan la pen ke padiop dia phan nang ki claim atum dupi tante tum council me sen nang ji $6 lo tame me sen nang ji det ang bong me sen nang ji la puso nang kathana tum phajong si lang selet rong pulong te kubusi tuma det ke meji lang kupisi ak ituma khai ke jok wan do ji lang la pe ituma khai busi ke reng ji lang jong sila hai nang ka pin kha nang than karbiang long me sen nang ji karbi te karbiang bong ba karbiang bong tame dhoro ma kaprek pen la so na thasi tum thana nga bahak lang pen nang ke plak nang ka plek jong si nang klem bom atum alam jong sa BDL pote itum karbiang long tami kai ke ta ningkang samla pon mom sana vedia ji la pe itum karbiang long tam mata itum jut kogi kachi bohong kachi chok kachi lang sele pen si itum chipa jut kogi non manupura da tami ke dam tang tami la so thak lo khayang bong chi bohong lo dedang bong det chi hotur lo la bang so puthak aning ke pang sam du na tum phan la so puthak ke than ki mu ma tum phan nana ka paching honji chipa ji kadia ke duji aphat la hai ke than tuma phan apran and det lo tang te hala bang so det don la apran and det pen jok ningkang sam duma ningkang sama vedet lo la sila bang so puthak si tami ningji ji phan ninghang lo la si kemisana mune phan ki pathi ke kemisana mune phan apran ke and det jok hala bang so det tame non ningkang sama vithu dalo ningarong vithu dalo la sili tum la bang so puthak itum ma thapa mi sina la bang so lam pa yo itum munthi pa mi sina labang so arjan pe joy tum karbiang long koson se monsem ke dover ji kaching hon thei ji aphan ke mia muni la phan koson se tum man ki pi thei la pen ili tum koson se kaching hon pon thei aphan ili tum ta labang so isi arjan labang so lam pe joy isi ka chini thei ji aphan labang so lam pe jok labang so arjan pe joy tum karbiang long tame lason atumon lason ka chelang salet lason adak nang ke yok tum aphan ka chini thei aphan ke isi arjan me pik lo lalo lasi nililabang sa video nali tum nang kalang do na tum ana phan tami nilihin pen choro lo la pen labang sa video kelang pajut so pen jong si nali tum anu ka pre phan ta labang so a video share tha la pen akimi lang pote subscribe tha ansu se na tum akimi a video tami nang tum theklong pon bompo kardom